Gwechall a oa gwechall, ha bremañ zo an amzer all. Se e oa pouh, gwechall-gozh. Daniel lârfe d'an amzer ma oa den gant ar yer. Ha ya. Emañ d'ar c'houlz-se ma zud mat. D'ar c'houlz-se ar c'hijer hag al logod a oa mignoned bras. Biskoazh kement-all. Ha ya, ordinal e vijent asambles o c'hoari o vont da vale. Al logod a vije war gein ar hijer aze evel kezeg hag youhou! Allez war-raok! Demp da vale! Demp da c'hoailaz! Hey ya. Met boped, un devezh bennaket, oa trenket ar soubenn etre ur c'hazh hag ul logod. Ur wech e oa ur c'hazh hag ul logon o redek aze treuzek ur parkad voenn hag a-greiz-tout e oant en em gavet dirak oh ur ruzelenn du-mañ 'vez lavaret ur ruzelenn ur rinier vihan kwa. Oa ket ledan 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 met boped oa ket strizh-strizh na moan-moan. Ha neuze ar c'hazh kern ha bezañ bras ha kreñv e-kichen al logod a lavare ben n'em eus ket c'hoant da lampat a-hed-dreist rak ken buan all emañ da gouezhañ e-barzh an dour hag n'em eus ket c'hoant da vezañ gleb. Hag al logon a selle dioutañ, emañ memes-tra n'eo ket ledan-ledan hein, prends prends aze evit-tout, 'teus ket met kemer da lañs aze hag hag floup hag e penn all. Hag ar c'hazh boped a oa disfius quoi. Soñjal a rae nann aze, aze re ledan 'nezañ. Penaos 'vo gwelet neuze rak ar me, me a logo 'm eus c'hoant da vont da welet penn all memes tra, penaos e kont? Ah, penaos 'vo gwelet, penaos 'vo gwelet me ar c'hazh. War an ket re, hag eñ da sellet en-dro dezhañ. Oh, hag a-du na gwelet ur brank. Setu eñ da vont da gerc'hat ar brank. Allez, lakaat ar bank zon, ha ploup. E patan ur jeu, tapout ar re penn all. Ha, mat eo, mat eo, allez Logon, sell, c'hoant da dremen? Ya, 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 mat eo, ya Logon. Ya, ya, kes diouzhtu, me a war da lerc'h. Bon, hag ar c'hazh o vont, dousik. Oa ket re sur d'outañ memes tra. Hag aet e-kreiz ar brank a oa un tamm bihan brein, grek, hag ar paourkaezh kazh kouezhet e-barzh an dour. Ha eñ da difretañ, da difretañ, hastañ buan mont en tu all. Hag al logon evel-just pa da gwelet se. Hag eo bet tapet ur paourkaezh kazh. Bremañ out gleb-teil tout. Ha ya. Met ar c'hazh oa ket kontant. Hag al logon dezhe da c'hoarzhin. Biskoazh ma gwelet 'm-eus oa ur c'hazh gleb-teil 'm-eus oh biskoazh. Met siwazh evit al logon, dre forzh c'hoarzhin ha c'hoarzhin ha c'hoarzhin, e oa kreñvet he c'hof ha diorret tout. Ha tout ar boell a oa o tont er-maez. Ha neuze, ba, paourkaezh logon oa tapet fall. Oh, me boaz oa ganin aze. Oh, ma Doue, me, me me zo gant da vervel ma chom se. Hag ar re ar c'hazh oa o c'hoarzhin. Ya, hag ar paourkaezh logon, oh, penaos Ar re ret soñjal buan hein, pa vez vez kont eus se. Hein, n'eo ket chom eus se da c'hortoz ar marv. Hag hi da soñjal, oh, met e-barzh ar bourk aze ez eus un den hag a vez o c'hoari gant un nadwe, ar c'hereer. Marteze 'nije gallet saotaat ac'hanon rak gwriet ma c'hofig bihan din. Allez, ran da welet, ha hi da vont, mata-mata, well oa kap, da vont betek, betek ar c'hereer. Ha hi da c'houll gant ar c'hereer. Oh, Aotrou Kerrier, gwelet a rit peseurt eo ganin aze, wreget eo tout ma c'hof aze, 'mañ ma boello o tont er-maez hag vefec'h ket kontant da c'hadgwriat ma c'hofig din aze? Hag ar c'hereer da skrapañ dibenn ha da lâret ouf. Div ha! Se n'eo ket kalz tra d'ober. Met bepred me fe'emp un tamm kreoñv porc'hell. Ah, ya. Ha me, me am eus ket se amañ, hein. Ret eo din mont da glask ur greoñv porc'hell. Ah ya, din-me mont da glask c'hoazh. Bon, hag ar paourkaezh zo neuze o stardañ e c'horf c'hoazh, 'wel ma oa kap. Ha da vont 'barzh ur c'hraou, 'barzh ar menaj e-kichen, da welet Totoch. Totoch ar porc'hell a oa trankilik aze, gourveet. Eh, Totoch, Totoch, sell pras 'oa ganin. Wreget eo tout ma c'hof aze. Hag a ran da vervel, nemet e rofes ur greoenn din da reiñ d'ar c'hereer da c'hadoriad ma c'hof. Totoch n'eo ket kalz a van. Ya, miañ. Me, miañ, zo kontant da reiñ ur greoenn dit. Met da gentañ 'm eus c'hoant un tamm bleud. Un tamm bleud, me ar paourkaezh logo. Oh ma Doue, Doue, Doue! Met pelec'h ganin-me bleud ivez? Ha hi da chomel c'hoazh? Ah ba ya, ti ar miliner zo bleud. Ha ne pemp ti ar miliner neuze? Ha hi c'hoazh da adsterdañ he c'houf ha da vont da welet ar miliner. Ha da c'houl gantañ, oh, tamm miliner, ganin peseurt ganin, wreget eo tout ma c'hof aze. Hag em eus goulennet gant ar c'hereer gwriat ma c'hof, met lâret eus din aemp ur greoenn, mont da c'houl gant ar pol, hag ar pol a din aemp bleud. Bleud da reiñ d'ar pol, pol da reiñ ar greoenn din, hag ar greoenn d'ar c'hereer da c'had gwriat ma c'hof. Ha ya, me ar miliner, met 'vez ket gwraet bleud neuze, hañ. Ret eo kaout gwinizh. Pe, pe ker, pe, pe, pe heiz, sot kae, quoi. Mais ret eo ket greun da valañ. Ar felogol oa krog da skuizhañ. Hag e c'hof oa diàr bepred. Ker da sterdañ ha adsterdañ. Bleud, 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 gwinizh, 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 gwinizh. Ha ma gen eo, gouzout a ran, en tu all d'an hent aze, zo ur parkad gwinizh. Ha ne demp, ha hi da vont war-raok c'hoazh, ha da heul 'barzh ar park, 'barzh ar parkad gwinizh, ha da heul gant gant ar parkad gwinizh, parkad gwinizh, 'vefes ket kontant da reiñ un tamm toullad greun din, da reiñ d'ar miliner, d'ober bleud, evit reiñ da Totoch ar porc'hell, dezhañ da reiñ ur gaouenn din, da reiñ d'ar c'hereer, da c'hadwriat ma c'hof din. Ah, me ar park, gaou-hat, me zo kontant da reiñ un toullad greun dit, met a-raok da se, 'm eus ezhomm un tamm teil. Oh, met n'eo ket posupl o fin met an afer-mañ, ha me zo vont da vervel 'benn fin hein, gant ar skuizhder. Oh, tamm teil, tamm teil, tamm teil, met pelec'h 'gavin-me teil bremañ? Ha ma ge, penn gwenn zo 'barzh ar c'hraou ha penn all ivez. Ha ma ran da c'houl ganti un tamm teil. Ha hi da adsterdañ he c'hof. Ha da vont en-dro 'barzh ar c'hraou lec'h oa penn gwenn trankilik aze, o taskignat. Ha penn gwenn-se, pras 'rae ganin, wreget em c'hof aze. Vijes ket kontant da reiñ un tamm teil din, da reiñ d'ar parkad gwinizh. Ha beza emañ un tamm greun gwinizh da gas d'ar miliner. Ar miliner a raio bleud gant ar gwinizh, ar bleud vo roet da Totoch, Totoch a raio ar greun din, hag ar c'here a c'hello adgouiet ma c'hof din-me. Ah, met penn-gwenn, gaou-hat, me zo kontant da reiñ tamm teil dit. Met da gentañ 'm eus ezhomm un tamm gwenn. Oh, met biskoazh kement-all, mar eo c'hoant da welet an vervel n'eo ket Doue posupl. Un tamm voenn, un tamm voenn, un tamm voenn. Ah, ma ya. Barzh ar pargal a c'heller oamp bezomp e oa voenn newe droc'het. Se vo mat eo war da benn gwenn. Ha fe, hi da vont c'hoazh gwelet a rit anezhi, hañ, stardet he c'hof ganti, mont da gemer un tamm voenn ha neuze oa o stardañ an derc'hel mat eus he c'hof gant un dorn, kemer un tamm voenn gant un dorn all, hag mont da welet penn gwenn, sell penn gwenn, sell aze un tamm voenn. Ah, mat eo, me penn gwenn. Hag e voenn da benn gwenn? Penn-gwenn o reiñ un tamm teil da Logon, ha Logon o kas un tamm teil d'ar parkad gwinizh. Ar parkad gwinizh o reiñ un tamm greun da Logon da gas d'ar miliner, ar miliner ober bleud gant ar gwinizh. Ar bleud zo bet kaset da Totoch, ha Totoch 'neus debret ar bleud ha roet ur greun d'ar c'hêr. Hag ar c'hêr evel-just, laouen ha stad ennañ, 'neus rakgwriet kof al logodennig. Ar saoted al logodennig. Ya, ma zud mat, sell aze, me eo boued Hanter me zo da lâret deoc'h, n'int ket kap d'en hon welet ken evit priz ebet. Berr din etre al logod hag ar hijer. Hag ouzhpenn, ar hijer a boueze kuit ba'n dour hag e oa gleb-teil. Hanter bremañ gall a ran lâret deoc'h, e chom trankil ha brav e-kichen ar chiminal aze, da dommañ ha da sec'hañ. Ha pa wel pe pa, pa glev c'hwezh ul logodenn bennaket, 'vez ket pell o tivenniñ hag o vont da logota. Lost big war an draezhenn, achu eo ma c'hontañ. An hini a oar c'hoazh a c'hell dont da gemer ma flas.